Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Itran Ineggura neɣ Micro Ouvert. Aṭas n yismawen i s-nefka, am mi tt-neɣreq. D ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen. D taḍsa, taḍsa d nnecraḥa d yisallen ara d-nawi yid-wen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ akkagi s ttawil n YouTube i ɣ-ifkan tignatin akini, anda nezmer ad nehder yid-wen, ad d-nawi isallen, ad nqeṣṣer, nettawi-d di Kabylie News Télévision, mačči ḥaca lfutbol, mačči ḥaca la JS, nettawi-d lemtul, nettawi-d la poésie. Wi bɣan ad d-yekki, mreḥba yes. Wi bɣan ad ɣ-id-iceyyeɛ asefru-ines, ad t-id-yenregistré, ad t-id-iceggeɛ, ad t-ndiffuzi, ad t-walin wiyiḍ, nesɛa une petite audience ara yemɣuren imahat ar zdat. Wi bɣan ad d-iceyyeɛ, ad d-iṣewwer iman-is, tura llan ttawilat, s ttawil n, amek i s-qqaren, n Viber, ad ɣ-id-iceyyeɛ la vidéo-ines, anda i s'exprime, ad d-yawi ama d asali, ama d la poésie, d asefru, ama d lemtel, ad t-id-yini akken t-id-ttawiɣ nekkini. Ad d-yawi taqsiṭ, ad d-yeḥku taqsiṭ, ad ɣ-tt-id-iceyyeɛ s ttawil n vidéo, bien sûr, ad ɣ-tt-id-iceyyeɛ ar 07 72 13 88 88, d winna i d nnumru-nneɣ di Viber, anda tzemrem ad, on s'occupe, nestufa, u diɣenni nettili ad nili di lfayda-nneɣ, di lfayda-nwen, di lfayda n wid akk i t-id-yettwalin. Ihi s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-akini diɣenni, bac ad d-nawi kra isallen. Ur ẓriɣ ara ma tleḥḥu neɣ ur tleḥḥu ara akkagi tura ar ɣur-wen, icebba-d Rebbi teḥbes, ɛni la connexion. La connexion tetteddu, neɣ xaṭi, xedmut-aɣ-id di Top Chat, awit-aɣ-id awal. Icebba-d Rebbi teḥbes, acu-t akka diɣenni? Ur neẓri ara d acu i yeḍran. Ad neḥbes, xaṭer xedmeɣ un enregistrement, akka de secours, nniɣ-as ma yella kra. Apparemment ileḥḥu nnumru-nneɣ di Viber. Apparemment ileḥḥu, donc nettkemmil. Ẓẓay cwiya la connexion, mais maɛlic, ad neqqim, ad d-nawi, ad nkemmel awal yetteddun, surtout ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Teẓram iḍelli yennulfa-d un nouveau conseil d'administration, xas yeɛni iɛeggalen-ines llan déjà uqbel, ibeddel yiwen neɣ sin, sin ibeddlen, gar-asen aselway n conseil d'administration, anda Ɛacur Cellul d ayen iruḥ, tura i d-ikcem-d deg umkan-is Lhadi Weld Ɛli. Lhadi Weld Ɛli, win i d-nprésenté iḍelli, ad nɛiwed ad d-nawi awal fell-as. Anwi d Lhadi Weld Ɛli? Llan wid balak ur ssinen ara, neɣ ur cfan ara, neɣ, voilà, ur ẓran ara d amecwar i yexdem, surtout di le sport akked yeɛni deg yidles. Donc, ad d-nawi ɣef wayakini, akka tettwalim. Donc, tamezwarut, ass-akini Weld Ɛli Lhadi yerza ɣer terbaɛt n la JSK, anda i d-iwala imyuraren, donc imyuraren n la JSK, dɣa ad d-nesɛeddi ttṣawer n wayakini. Voilà, Weld Ɛli ass-akini yerza ɣer unnar umenzu n novembre, anda d-iwala imyuraren, ttṣawer akka i d-tettwalim ar deffir-i tura, ad wen-tent-id-sɛeddiɣ, anda yemlal yid-sen, yehder yid-sen, umbeɛd yerza ar uxxam unṣib n la JSK, anda diɣen i d-iban yersa le maillot n la JSK. Voilà, ad nwali ttṣawer akini, donc, n Weld Ɛli Lhadi, yerzan akka d akini yettbin-d deg uxxam unṣib n la JSK, ass-akini, bac akken ad yebdu leqdic-ines. Tettwalim-t-id akini ihedder d yimyuraren deg unnar umenzu n novembre, anda diɣen i d-yeṭṭef ttṣawer akka yid-sen. Donc, yebda officiellement leqdic-ines di la JSK. Anwi d Weld Ɛli Lhadi? Ad ɛiwdeɣ ad t-id-smektiɣ. Weld Ɛli Lhadi yella zik d ameɣnas, d ameɣnas surtout di ukabar le RCD, yella uqbel daɣen, c'est un militant surtout le MCB, umbeɛd asmi d-kkren plusieurs organisations, le MCD, asmi yebḍa le MCB, netta yedda la coordination nationale, yeqqel d netta i d aselway-nnes d'ailleurs, mi lɛehd-nni, la grève du cartable, et cetera. Yella yeqdec i teswiɛt-nni ɣef tmaziɣt, d tazzla ɣef tmaziɣt, umbeɛd ciṭuḥ ciṭuḥ yeqqel d anemhal deg yidles, d anemhal n la Maison de la Culture, Lmezwir, umbeɛd yeqqel d anemhal n la Maison de la Culture, en même temps la direction de la culture. Donc, tanemhalt n yidles akk diɣen wexxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Wezzu. Netta yesɛa lɛalaqat aṭas, nekni, nekk lliɣ d ajurnalist i teswiɛt-nni, meẓẓiyeɣ cwiya. Donc, nettabaɛ leqdicat akk i d-yettilin dagi di lwilaya n Tizi Wezzu, nessen-it. C'est quelqu'un i yesɛan lɛalaqat lɛali d inaẓuren, aṭas i d-iɛerreḍ à la Maison de la Culture, surtout i Remḍan, et cetera. Donc, c'est l'occasion anda inaẓuren rezzun-d ar dinna. U diɣen yesɛa lɛalaqat akked tidukliwin tidelsanin, les associations culturelles, yesɛa lɛalaqat yid-sen, anda ttruḥun tidukliwin akkenni, sɛant, yettak-asent tignatin bac ad d-rzunt ɣer la Maison de la Culture. Dinna i yeqqel, umbeɛd, bien sûr, la personnalité-ines tuɣal tuli au niveau de l'administration, au niveau n ddewla, anda am i s-id-ɣran, yeqqel d aɣlif ilemẓiyen d waddal, iɛedda ministre de la Jeunesse et des Sports. Umbeɛd, au bout d'un certain temps, yeḥbes deg yimir, am i tura i d-yuqel akkagi, acḥal n snin ayagi niqal iɣab deg l'activité officielle akkagi, umbeɛd atan yuɣal-d tura à la JSK, bac ad yeqdec di la JSK, surtout tura imi d takebbanit n ddewla i tt-iṭṭfen. Kan teẓram, même les actionnaires semḥen di les actions-nsen, xas les actions-nsen d acu i swant, ticki ara teẓreḍ takebbanit SSPA JSK tefles pratiquement, presque tefles, mazal kan ur d-teffiɣ ara officiellement tefles, donc les actions ne valent rien, mais symboliquement, quand même, les actionnaires semḥen, donc facilitin tilufa i Mobilis bac ad tuɣal tesɛa les actions akkit, anda tezmer ad texdem programme-ines, ad tqabel les dettes, ad tqabel akkit ayen d-yettilin. Voilà, donc d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef wayen yeɛnan le parcours n Weld Ɛli Lhadi, i d-yuɣalen, nniɣ-awen, akkagi, ttṣawṛa akini i d-yeffɣen ass-akini. Anda i d-tenna la com n la JSK belli yebda leqdic-ines tamezwarut, yeẓra imyuraren, akka tettwalim dakken netta yella d Ɛacur Cellul, daki ihedder Ben Safi akked Baluli, ihedder d yimyuraren, u ṭṭfen-d une photo souvenir, akka tettwalim. Surfet-iyi, à vos souhaits. À vos souhaits, à mes souhaits. Voilà. Tura, d acu bɣiɣ ad t-id-nawi ass-akini, tamezwarut, ayen d-yerran lwelha, déjà, le premier communiqué i d-tessufeɣ le nouveau conseil d'administration, ihedder-d surtout ɣef wemkan yemferrǧen la JSK di la nouvelle direction akini la JSK, anda i d-tenna belli ad texdem lmeǧhud d ameqqran bac ad tqerreb ɣer les fans n la JSK, ɣer yimsebɣiyen n la JSK. Donc, c'est clair et net, bien sûr, nfehhem-it, c'est normal, avec, mbeɛd imi, akken teẓram, les supporters ur ttruḥun ara aṭas, surtout les matchs-agi ineggura, mbeɛd imi d-ttilint lexsarat, tilexsarat tayeḍ. Donc tura l'enjeu, la direction akini, ilaq ad d-terr les fans akini, ilaq ad d-terr imferrǧen n la JSK ad ttruḥun ɣer unnar umenzu n novembre surtout, bac ad ttenkurajin l'équipe, u ad ttenkurajin de façon diɣenni civilisée, mačči am widak i d-yettruḥun tiswiɛin qqaren-d yir awal, et cetera. Donc d waki l'enjeu. Est-ce que ad yessiweḍ Weld Ɛli Lhadi akked yimɛawnen-nnes d wid i d wara yexdem ar zdat, est-ce que ad yessiweḍ ad ikalmi la colère akini les supporters, u surtout ad iwet lmeǧhud-is bac amek ara ten-yesdakel diɣenni, ur ttmerẓan ara s yir awal sya u sya, u diɣenni ad yili leqder gar yimferrǧen akked les dirigeants, même techniques, akk diɣenni d les joueurs, d les supporters. Tout, c'est tout un tout. Est-ce que ad yessiweḍ? Amek? D acu ilaq, tlemmeḥ-d akkagi iḍelli la nouvelle direction akini, neɣ conseil d'administration, amek ara xedmen, ad xedmen des bases, ad xedmen des réunions, ad xedmen des canaux, anda zemren les supporters ad d-inin ṛṛay-nsen, ad d-fken tiktiwin-nsen, et cetera. Est-ce que ça va se faire? Ur neẓri ara. Axaṭer toujours mi ara d-truḥ une nouvelle direction, bien sûr, elle va promettre bac akken ad tebdu s tin leɛqel. Donc, elle va apaiser la situation. Est-ce que ad tessiweḍ? Est-ce que ur tessawaḍ ara? Wikini d ussan i d-iteddun ara t-id-yinin. Bien sûr, ad d-ibin diɣenni s les moyens de communication ara txeddem terbaɛt n la JSK. Est-ce que la page Facebook ara iselken la communication n la JSK, neɣ ad yili wayen nniḍen, ladɣa mačči ḥaca Instagram akked Facebook neɣ YouTube, diɣenni comment les exploiter? Est-ce que ad tessiweḍ la nouvelle direction ad tessexdem akk ttawilat yellan, ur ɣlayit ara lḥaqiqa, ttawilat yellan, ils sont à la portée de tous. D acu kan, ilaq ad yili l'engagement de communiquer diɣenni. Ma yella tura ad yeḍru kra ad teffreḍ, neɣ ilaq, il faut communiquer. Donc, ma tettcommuniquer mliḥ la direction akini, tezmer imahat ad d-terr ar tama-s, ad bedden ar tama-s yimferrǧen n la JSK. Surtout imi ara d-ttilint akkagi des mauvais résultats, ama dagi deg unnar umenzu n novembre, ama berra n unnar n la JSK. Donc, d wakini i d l'enjeu ara yeḍrun deg wussan i d-iteddun, anda la nouvelle direction ilaq ad d-tbeggen amek ilaq ad tbeddel cwiya le regard n les supporters n la JSK ɣer la gestion, la direction n la JSK. Voilà, dagi d tamezwarut. Tis snat, le match i d-iteddun déjà, c'est un test, ad nuɣal les tests, xas yeɛni tura tekkes aɣbel le maintien n terbaɛt n la JSK, mbeɛd imi terbeḥ timlilit-ines akked Lmuludya n Wehran, mais quand même, mais quand même, il faut un classement honorable i la JSK, pourquoi pas la quatrième place, neɣ la cinquième place, ma yella terbeḥ les matchs i d-iteddun. Le match i d-iteddun, bien sûr, contre Ben Aknoun, tarbaɛt n Ben Aknoun n'est pas vraiment forte. Ad uraren deg unnar n 20 ɣuct ara d-tili temlilit akini. Ad d-iniɣ kan, ad d-fkeɣ kan un point de situation gar snat trebbuyaɛ. Tamezwarut, Ben Aknoun attan deg umkan wis 14, tesɛa 23 tnuqqiḍin, turar 22 temliliyin, c'est-à-dire tesɛa yiwen n match en retard, terbeḥ rebɛa temliliyin, xemsa, terbeḥ xemsa temliliyin, surfet-iyi, Texdem tmanya les matchs nuls u texṣer tesɛa temliliyin. En plus de ça, tewwi-d 25 les buts, wwin-as-id 29 les buts, lmeɛna-s un bilan négatif n 4 buts. Donc, ma d la JSK di tama tesɛa 30 tneqqiḍin tura akkagi, turar 22 temliliyin, mazal tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil contre l'USMA. Terbeḥ tmanya temliliyin, texdem setta les matchs nuls u texṣer tmanya temliliyin i texṣer la JSK, hein. Tewwi-d 20, donc les buts, tɣelb-itt Ben Ɛeknun. U wwin-as-id 19 les buts, teɣleb Ben Ɛeknun deg wayakini, mais quand même le bilan, il est négatif i la JSK, s yiwen le but. Voilà, timlilit-nni akken wen-nniɣ ad d-tili ass n, donc, ass n ssebt ɣef 4 n tmeddit deg unnar n 20 ɣuct. Akka tettwalim dakini anwi i d imfaragen, d Mecayriya, Ḥmaydi, Ɣazli akked Buslimani, quatrième arbitre. Ilaq kan ad nẓer belli mi ara nxeẓer le classement, mi ara nxeẓer le classement, ad naf belli Ben Ɛeknun est menacé, hein. Il est menacé, attan deg umkan wis 14, tettabaɛ-itt-id Muludya n Wehran. Muludya n Wehran tebɣa ad tsellek iman-is, ma tsellek iman-is, tura ad ttnaɣent nettat akked Ben Ɛeknun. C'est une position vraiment délicate i Ben Ɛeknun. Donc, le match i d-iteddun gar la JSK akked, akkagi, akked timlilit akkin ad teṣɛeb, vraiment ad teṣɛeb, puisque Ben Ɛeknun ad texdem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ. Est-ce que ad tessiweḍ ad terbeḥ la JSK? Wait and see, akken qqaren s tegnizit. Donc, voilà, dɣa ad nwali d acu temliliyin la journée-yakini. Donc, ass n lǧemɛa-yakini ad turar Ɛin Lbayḍa akked l'USM Xancla, la JS Ṣawra akked l'US Suf, l'US Biskra akked l'US Sṭif. Ass n ssebt ad turar l'ASO akked Magra à huis clos. JSK ad terzu ɣer Ben Ɛeknun, donc ad urarent deg unnar n 20 ɣuct di Belcourt neɣ i Belwezdad. Ad turar Lmuludya le PAC, Lmuludya n Wehran akked CRB, CSC akked l'USMA. Voilà donc le programme i d-itteddun ɣer ass n lǧemɛa-yakini d wass n ssebt, d ass wis 24 n tilɣuɣa. Donc, voilà, nettmenni, bien sûr, nettmenni la JSK ad texdem quand même un bon score. Bien sûr, ẓriɣ ass-akini yella le match wis sin, la demi-finale gar l'USMA akked CRB. Ad yili tebda akkagi tura temlilit. C'est pour ça aql-aken drus yid-wen cwiya. Drus i d-ixedmen j'aime diɣen, yexdem yiwen j'aime. Ẓriɣ diɣen la connexion ma tleḥḥu neɣ xaṭi. Bon, nekkini ttekleɣ kan système ma ileḥḥu, apparemment ileḥḥu, grosso modo ileḥḥu, mais ur d-ruḥem ara akkit ad tḥeḍrem d acu ara d-nini. Donc, voilà, tura akkagi ad tili tebda temlilit n l'USMA akked CRB. Ma d iḍelli, Lmuludya n Lezzayer tekkalifyi ɣer la finale zdat n CSC deg unnar n Miloud Hadfi n la Coupe d'Algérie. Yezmer lḥal diɣen ad tawi Lmuludya n Lezzayer, axaṭer iḍelli niqal texṣer yiwen yiswi ɣer ulac zdat CSC. Taggara, Belaïli yégalizi-d à la fin de la première mi-temps, et la deuxième mi-temps, les Mouloudiens, Lmuludya n Lezzayer, tessaweḍ terbeḥ bac tɛedda ɣer la finale. U mi ara nẓer diɣen le classement, Lmuludya n Lezzayer attan d tamezwarut avec une large avancée. Yezmer lḥal aseggas-akini Lmuludya n Lezzayer anda investin i les joueurs lɛali, i yefkan ttawilat ilaqen, yezmer lḥal d nettat ara yawin championnat. Normalement d nettat ara t-yawin, ulac wa s-tekksen, tesɛa une avance appréciable. La coupe diɣenni, tura ça dépend wara iɛeddin gar l'USMA akked CRB, ad teṣɛeb temlilit akini, ad yili tebda akkagi tura. Bien sûr, ad nuɣal ɣur-s, ma yella melmi tfuk neɣ azekka, ad d-nawi fell-as. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-iqqimen yid-neɣ. Xas akka drus yid-wen, mais quand même, lbaraka f leqlil, akken qqaren s taɛrabt. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat. Tufat-iyi.